بسم الله الرحمن الرحيم. Цамгар, хӀай сан вежарий, шина кепара хуьлу. Дега цамгарий, ткъа иза сиха хьакхалуш йолу цамгар ю. ШолгӀаниг дегӀах хьакхалуш йолу цамгарий, вуьшта аьлча, дегӀана езлуш йолу цамгар. Ткъа хьалхарниг цунах ларвала а, терго ян а сов хьакъ ю. ХӀунда аьлча цунах доьзна ду я чаккхе йоцу саллакьхилар, я чаккхе йоцуш долу кӀелхьарвалар. Дегах хьакхалу цамгар шина тайпа хуьлуш ю. Хьалхарниг жохӀлалла ю. Ткъа дуккха а нах нисло, диканиг деза а дезаш, цунна дуьхьа къа а хьоьгуш, амма жохӀлалла хуьлу цаьргахь. ТӀаккха и бахьанехь даккхий гӀалаташ дар нисло церан. Цундела Суфьян ибн Ӏуяйнас, АллахӀ къинхетам бойла цунах, аьлла: «Вайна юкъара Ӏибадатан тӀера болчарах телхинчаьргахь цӀуй дин лелочарах тера дохуш хӀума ду». ХӀунда аьлча насарашна лиънарг ма дарий диканиг, амма цу некъах телира уьш. Сийлахь веза волчо ма-аллара: «Ткъа халбат болар шайггара кхоьллина дара цара. Оха тӀедиллина а дацара и царна. Дечу хенахь АллахӀ резавар лоьхуш дина дара цара и». КхидӀа а аьлла Суфьяна: «Вайна юкъара Ӏелим нахах телхинчаьргахь жуьгтех тера дохуш хӀума ду». ХӀунда аьлча жуьгташна бакъдерг ма-дарра девзинера, амма цу бакъдолчунна Ӏеса хилира уьш. Цу бахьанашца хьаьрчаш ю дагах цамгар. Цунах билгалдолу вайна Ӏилма доцуш йиш ца хилар, иштта шарӀан муьтӀахь хила дезар, и къобалдан дезаш хилар. Нагахь и ца дахь, хӀаллакьхир ду. Ткъа и хӀаллакьхилар догӀмаш хӀаллакьхилар санна дац. ДогӀмаш хӀаллакьхилар дуьххьарлерчух дозуш ду: оха цу латтах кхоьллина шу, цуьнга юха а дерзор ду, цигара юха а гӀовттор долуш ду, бохуш долчунна. Ткъа дегнаш хӀаллакьхилар бохучун маьӀна дахарх валар ду. Дахарх валар ду. ХӀунда аьлча адамо ша дуьненахь баьккхинчу муьрехь пайда ца эцна, дуьненах а ваьлла иза, эхартахь пайда оьцун дерг а ца кечдина цо шена. ХӀета муьлха ду те и бакъдолу дахар? Хаттар ду сан. Жоп лой аша? Эхартан дахар ду-кх. ХӀунда аьлча беркатечу, сийлахьчу АллахӀа боху: «Бакъдолуш эхартан дахар бакъ дахар ду». Ӏелим наха аьлла цу хьокъехь: и дуьйцу бакъ дахар исбаьхьа дахар ду. Долчун ницкъ кхочуш сийлахь везачо юха а боху: «ТӀаккха дагабогӀур бу адаман хьехам, ткъа хӀун пайда хир бу эццахь и дагабарах?» Цо эр ду: «Эхь, сайн дахаран хьалххе гӀайгӀа бина хиллехьара ас», – аьлла.